Pergeni vaatteet. On. Sa pead lähemale minema, muidu need pead jäävad ette. Me peame järjekord ootama. No näed, nüüd on teine vaade kohe. Veel kõrgemale. Mis? Sealt läheb veel vist kõrgemaks. Oh, üldis. Võtab küll. Pooled pildid juba tegin, teid oli ka rea. Jaa. Seal, mis see oli see, mingi katus. Google fotodesse, sealt saab iga üks maha laadida, kellel on see... Ei, see on ikkagi lihtsam. Aga lihtsalt peab anna sulle selle aadress. No, esialgu ei ole sinna veel ühtegi pilti laetud. Ma pean mõned on tehtud. Seal, kus see ruhe liiga maja. Aadressil paistab. Kas see on kõik? Kas see on kõik?
and over the road you've got the cream building and the grey building. Niin, niin rohelsi maja siis jumeta. No se on nyt kattega. Vee ääres on se remontimisel maja, see mis kile peal. Roheline kilepä? Jaa, roheline kile. No ja mis maja see on siis? See on see maja, kus me maja pärast pitki. Aa, see tänav tuleb sinna, see rong läheb sinna tänavale või? Jah, mitte rong või. Mis see? Ei, no jaa, no meie see rong. Jah. No. Buss tuleb. Buss, aga buss tuleb kui 8, jumal, sinna on veel lõpmatu aega. Kus sa seda nüüd nii täpselt tead? Me muidugi. Me jõuame, me peaksime sampust minema jooma ja ega siis, ma ei tea. No muidugi. Aga no siin on ju 100 eurot klaas ju. Aga me pidime koodi minema. No võtta, ma ei tea. Kus on? Supermarket. No kus mina tean. Minimarket. Peab vaatama kuhugilest maata. See oli jalgtänaval, kus on? Ei, seal pole sittagi peale trollid müügis. Trollisid sai piiramatus koguses. Siin pole need marketid. Ei olnud kindlasti, aga nii nagu Tallinnaski. Kõik marketid on ju Tallinnast väljas. Kesklinnas ei ole enam midagi. Ei ole. Jah, jah. Kõik turistid. Aga vaatame, siis otsime market üles. Jah, jah. Ei, no Google Maps aita. Ma olen kogenud turistil. Me oleme sellest jaharisu. Et sa mulle käid, sa oled igal pool. Mul on nii olnud teha. Ei ole igal pool. Aasiasse ei ole tahtnud üldse minna ja võibolla ei taha. Ma ei kui pisi rassist. Minu kirjamad ei ole. No näe. Indias käisin küll. Aga sinna ma rohkem. Sellepärast, et seal on jäänud. Seal on tuoletile. Ja sellega tuleb kõik hakkama. Aga manuaali ei ole. Ei, juhendit ei ole. Turismi firma ka ei anna juhendit. Ei, seal see maailma kardan ka need peldikud. Ja, ja. Igal pool need peldikud. Ja, ja, ja. See on väga eksootiline. See on paberite tehnoloogia. Kas neil ei ole puid või? Ei, ma ei tea. Ma kardan, et sellepärast nad need Jeesuse pastlaid kannavadki, et sellega saab tuoletti minna. Mida veel? Nii, aga teate, on siin päris pikk ring. Näe, meil on purskaevud. Kus on vaateratas? No igas linnas on vaaterata. Ei, igas linnas on vaaterata. Sa vaata natuke kaugemale siit. Sa oled praegu vaaterata peal. Sa mäe otsa vaata, aga siis vaateratas ei ole siin all linnas. Ta on kuskil mäe otsa. Sa oled praegu vaaterata peal. Ma saan aru küll. Aga igas linnas peab olema vaateratas ka. Otsi kõrgemalt. Jah. No kurat, isegi Tallinnas ehitati. Tallinnas on mäeotsas on V1 ja selle otsas on siis vaater. See on igale poole võtta. Jah, vaat see ongi. No vaat siis, vaata teeme selfie ka näest. On ka või? Päike kadus ära. Päike kadus ära, jah. Ole! Sa mine tee väike selfie ka. Tuleks sinna minna. Ma teen kõige teist, ma näitan, kus see käib. Nii lihtsalt käibki. Nii samamoodi lähed ka. Hoiad seda kaamerat niimoodi, vaatad ise, et me paistame välja. Kus sa vaatad? Midagi ei ole vaja. Vajutada pole vaja vaja. Issad kui lahe. No, lehvitame. Ei kurat. Aga kõrgemas.
Oh, nii väga hea, väga hea. Kurat, linna pilt jääb peale ka. Oot, ma vaatan, kurat, linna pilt peab ka veel peale jääma. Mis pärast öeldakse, et sa tegid kodus? Põhjalikult Stockholmi. Päris järsul. Kaldur on siin ikkagi. Ai. Küll. Saad ma nähe. Siin ei olegi midagi. Risti luks. Risti luks on valju. Aga sa võtku No ikka chili chin. Chili, no. Chili. See on nagu see skantsen või midagi. Seal on iga, seal on suurem. Võibolla seal on meil midagi, aga noh. Näe, seal on suur kaart, kui vaadata. Siis sest aru saab. No, ma saan igast keelest aru. See on see saare. Saare kaart, jumal, siin on lahi. See on see mäe kaart, mis siin päe peal on. Jaa, siin on hirmusest. No jumal, jumal, siin võid ennast ära tappa. See on siin, meie oleme siin ja siis me lõpavad siin. Jaa. No see on lastele, jah, peame. No me nüüd on lastele. Just a little bit. Brilliant.